Con el wheelbase del Palisade, Hyundai ha conseguido un espacio interior que se ve muy grande. Echamos, sin embargo, ahí van las cosas que menos nos gustan, más espacio en el front y un maletero tradicional también más grande. No nos gusta que no haya front o que básicamente el front sea diminuto. Nos encanta el minimalismo en el asiento del conductor. Una de las grandes ventajas de manejar un auto eléctrico es que si me callo no se oye nada.